Kwv tij Hmoob, ob hnub no yog lub caij ua liaj ua teb, lub caij ntuj nag yuav nqis lawm. Peb Hmoob tsuas pom thaij duab, sib cav sib ceg, sib txeeb noj sib txeeb haus, sib txeeb liaj sib txeeb teb zoo li pab kwv tij no. Peb Hmoob kheev siv lub dag lub zog ua ntej, kheev siv lub ncauj sib cav sib ceg ua ntej mam hais cai tom qab. Yog li no, thaum npau taws lawm, ces yuav sib nrig sib ntaus. Txiv neej los yeej yuav ntaus poj niam, poj niam los yeej muaj peev xwm yuav ntaus txiv neej zoo li pab kwv tij Hmoob no. Peb Hmoob yuav tsum txawj sib hlub me ntsis me ntsis. Koj txawm ua dhau kuv ciam los kuv zam rau koj, kuv txawm ua dhau koj ciam los koj zam rau kuv. Zam me ntsis me ntsis yeej tsis ua li cas, tsuas pom sib cav sib ceg zoo li no. Tsis tas li ntawd, peb Hmoob cov ntseeg Vajtswv los yog cov ntseeg Yexus nyob rau sab xeev Npauj Kaub, pom lawv los sib txeeb noj sib txeeb haus, sib txeeb ua tus loj, sib txeeb ua tus coj, sib cav sib ceg, sib ntiab hauv tej tsev tshawj yam tsis saib kwv saib tij saib neej saib tsav. Saib qhov khib no mas tsis tsim nyog kiag na kwv tij Hmoob na, thov sib hlub thiab lauj. Nej sawv daws thov Vajtswv pab peb na. Ces yog tias peb yuav sib tham no ces cov kwv tij sawv daws yog tias Qhov twg peb hais qhov zoo xwb na nej tseem tsis yuav. Hnub no nej tsis yuav khiav, yuav khiav, khiav mus. Tsis pub tuaj ntxiv lawm, hais ncaj. Yog sib hais kom sib nkag siab, yog peb yog kom niam txiv leej pej xeem los sib cav sib ceg yeej tsis muaj hnub xeeb ntxoov li. Yog peb yuav hais cov thawj coj plaub tsib leeg los sib tham tias yuav ua li cas rau li cas thiaj li sib tso tau. Yog peb hais li no mas tau, tab sis mas nej yuav kom tso thiab yog txiv tsev cov pes di los cem los nkaus tes los npuaj rooj los ua li no xwb.